Türkiye ve dünyanın dört bir tarafındaki temsilciliklerimizle çok köklü ve kocaman bir aileyiz biz. We are a big family. With a great history and a great future. We believe a different language is a different vision. It's not just learning new word, but learning another way of thinking. The limits of my work are the limits of my language. We imagine, we create, we share. We have 107 years old culture. We are American culture. We are American culture. We are American culture. Eğitim verdiğimiz milyonlarca öğrencimiz ve %100 yerli bir eğitim markası olmanın gururuyla diyoruz ki We are American culture.